öylesine vurdu oraya. Şişlik var mı evde, baktınız mı? Tamam, şişlik yoksa sorun değil de bir takip edin, uyumasın, tamam mı? 2 saat uyumayacak. 2 saat uyumasın, herhangi bir uykuya girmesin. Bir de kusarsa, böyle fışkırır tarzda kusarsa hastaneye indirmemiz lazım. Tamam. Çok korkutmaya da korkmasın, o şey yapmaz, o bir şey olmaz ona ya. Kolay kolay. Toprak kafadır o ya. Oğlum betonu kırdın mı baba? Kafa attın mı betona? Erhan, kafan acıyor mu babacığım çok? Erhan, geleyim oğlum ben yanına. Erhan, geleyim mi babacığım? He? Babacığım, sen bana bak, sen şimdi dinlen, tamam mı? Evden dışarı çıkma, senin de uzan ama uyku uyumak yok, tamam mı? Uyumak yok. Telefonu al eline, telefona bak babacığım. İçsin. Yo, bol bol su içsin, hiçbir şey olmaz. Tamam. Anne sadece kusmasın, tamam mı? Kusarsa yani fışkırır tarzda kusarsa acile inmeniz lazım. Ben de gelirim, bana da haber verin. Tamam mı? Hadi bakalım. Tamam, 1 saat daha uyumasın da. Hadi kapatın anne, kapatın ki ben kapatamıyorum. Motor kullanıyorum şu an.